Gros ours et petite puce. Gros ours est ici. Petite puce est là, mais elle est si petite qu'on ne la voit pas. Petite puce s'apprête à piquer. Non, pas qu'elle soit mal élevée. C'est sa façon à elle de saluer. Elle pique en haut, elle pique en bas. Dessus, dessous, petite puce pique ici et là. Elle pique partout. La tête, le genou, le dos, le cou, partout, partout. Plouf! Gros ours est ici, petite puce est là, flottant, flottant, sur l'océan. Gros ours se demande maintenant si petite puce est encore là. Une piqûre sur le bras. Petite puce dit, coucou, c'est moi. Gros ours se secoue, projetant petite puce dans l'océan. Gros ours, tout seul, est effrayé depuis que petite puce s'en est allée. Voici oiseau et gros ours assis sur l'eau. Petite puce, elle, est très, très loin. Elle va savoir bientôt qu'un oiseau fait peur quand il a faim. Gros ours n'écoute que son courage. Pour sauver petite puce, il part à la nage. Petite puce est rassurée. Elle lui dit, je ne vais pas te piquer. Petite puce est ici et gros ours aussi. Ils sont maintenant amis pour la vie.